«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Безнадежно. Ышанысһыҙ. Безнадежно устаревшие. Ышанысһыҙ иҫкергән. Безнадежно устаревшие. Ышанысһыҙ иҫкергән. В башкирской содовой компании назвали некоторые свои технологии производства безнадежно устаревшими. Башҡорт сода компанияһында үҙҙәренең ҡайһы бер етештереү технологияларын ышанысһыҙ иҫкергән тип атанылар. В башкирской содовой компании назвали некоторые свои технологии производства безнадежно устаревшими. Башҡорт сода компанияһында үҙҙәренең ҡайһы бер етештереү технологияларын ышанысһыҙ иҫкергән тип атанылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».